حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام إبراهيم عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وأما الفوج، وأما الفوج. Aduh, فوج ka, sanapa nè? Sabi'. Nomor bârâmpa iki kitab? La ilaha illallah. وأما الفوج السابع, anapun utawi golongan kang kaping pitu. Nèka ngghi. Iku فيحشرون, bakal den kumpulaken, bakal den giring sapa si faujus sabi' من قبورهم, saking napa kuburane, فيحشرون, mongko bakal den kumpulaken keneng. من قبورهم, saking pira-pira kuburane faujus sabi', ليس, hale ora ana, ora ana iku لهم kaduwe الفوج السابع. Apa sing ora ana? ألسنة, pira-pira lesan. يجري, kang mili, من أفواههم, saking pira-pira cangkeme sabi'. Ta' andi' jhilâ, tak punya lidah. Kèng andi' colo', bâdâ colo'an. Mulut tanpa lidah. Biasana lidah tak bertulang, arè enjâ', mulut tak berlidah. يجري, kang mili, من أفواههم, saking pira-pira cangkeme sabi', apa sing mili? الدم, getih, والقيح, lan nanah. Naudzubillah. فينادي, mongko undang-undang sapa المنادي kang undang-undang, هؤلاء, utawi mengkono-mengkono qaum, yaiku الفوج السابع niku, iku الذين, wong akeh, يمنعون, kang padha nyegah sapa si الذين, nyegah شهادة الحق, ing nyakseni kang bender. ماتوا, hale padha mati sapa si الذين, ولم يتوبوا, lan ora tobat, lan durung tobat sapa si الذين. فهذا, mongko utawi ikilah napa niku, لهم ألسنة يجري من أفواههم الدم والقيح. فهذا, mongko utawi ikilah, napa niku, Fahadza mongko utawi ikilah lahum, laisa lahum alsinatun, laisa lahum alsinatun yajri min afwahihim ad-damu wal qaihu, iku jazauhum, dadi piwalesse alladzina, wa masiruhum, lan utawi gon baline alladzina iku ilan nari, bali maring naraka, kama qala Allahu Ta'ala, kaya oleh dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah. "Wala taktumu syahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuh." Wala taktumu, lan ojo padha nyimpen sapa sira kabeh. Wala taktumu, lan ojo padha nyimpen sapa sira kabeh asyhadata ing panyaksian. Wala taktumu, lan ojo padha nyimpen sapa sira kabeh asyhadata ing panyaksian kang bener, yakni ing dadi saksi, ing nyakseni barang kang bener kang hak. Wa man, lan utawi sapane wong, yaktumha kang nyimpen sapa si man ha ing syahadah, fa innaha mongko iku, fa innahu mongko sak temene, fa innahu iku yo, fa innahu mongko sak temene sinten man iku athimun wong kang dosa apa qalbuhu atine man. Wa man utawi sapane wong yaktumha iku yaktumha lamun, iku yaktumha lamun apa nyimpen sapa si man ha ing syahadah, fa innahu mongko sak temene sinten iku man iku athimun wong kang dosa apa qalbuhu atine man. Wa amma fauju sabi'u, anapun utawi golongan kang kaping pitu, iku fayusyaruna moko bakal den kumpulaken sapa si as-sabi' min kuburihim saking kuburane as-sabi'. Laisa ora ana, ora ana iku lahum kaduwe sinten niku as-sabi'. Apa alsinatun pira-pira ilat. Yajri kang mili min afwahim saking pira-pira cangkeme alladzina qaum, apa sing mili addamu gette wal qaihu lan nanah. Fayunadi mongko undang-undang sapa almunadi wong kang ngundang-undang, haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina ya wong akeh. Yamna'una kang padha nyegah sapa si alladzina syahadatal haqqi ing nyakseni barang kang bender. Matu padha mati sapa si alladzina, walam yatubu lan durung tobat sapa si alladzina. Fahadza mongko utawi iki laisa lahum alsinatun yajri min afwahihim ad-dam wal qaihu, iku jazauhum dadi piwalese alladzina, wa masiruhum utawi gon baline alladzina iku ilan nari, bali maring naraka. Kama qala Allah Ta'ala, kaya oleh dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala, "Wala taktumus syahadata wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuh." Wala taktumu lan ojo padha nyimpen sapa sira kabeh asyhadata ing nyakseni, nyakseni ka barang kang bener. Wa man lan utawi sapane wong iku yaktumha, lamun nyimpen sapa si man iku fa innahu mongko sak temene, fa innahu mongko sak temene man iku athimun, wong kang dosa apa qalbuhu atine man. Al-ayata nerusno sapa sira ing ayat. Golongan yang kedelapan, ketujuh. Golongan yang ketujuh dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mereka akan dibangkitkan dari kuburannya dan digiring di mahsyar. Laisa lahum alsinatun, mereka tidak mempunyai lidah. Ta' andi' napa? Jhilâ. Yajri min afwahihim ad-damu wal qaihu. Mengalir dari mulut mereka ad-damu apa? Darah, wal qaihu dan nanah. Kèng tadâ' jhilâna. Bâdâ colon bâdâ. Kèng tadâ' jhilâna. Bermulut tapi tak berlidah. Mèlè kamma, ya? Bâdâ lidah tapi tak bermulut. Bermulut tapi tak berlidah. Ya, ada sè kennèng pèlè. Ya, jhâ' rèng nè'matta colo' nèka sabâb bâdâ lidah nèka. Sabâb bâdâ jhilâ nèka. Hah? Mon tadâ' jhilâ nèka, kaulâ sampèyan ta' bisa ngarassa'aghi nè'matta kakanan, Pak. Sampèyan bisa ngarassa'aghi manès, seddhâ', cèlo', paka', bucco'. Iyâ, dâri nèka. Dâri jhilâna. Ompama langsung glutok bi' sampèyan, langsung sabâ' è kanto. Iyâ, tadâ' rassana. Jhâ' rèng pajhât nè'matta colo' rè bâdâ è jhilâ, Pak. Bersilat lidah, lho. Silat bânnè orèng ngettok, bi' lidana silat kèya, alat besilat, bersilat lidah, lidana bersilat. Orèng carpak biasanya. Bersilat lidah. Lidah tak bertulang. Selamet tak bertulang, mon atolang. Bâdâ selkèten kala' bhâreng jhilâ. Ya. Ngarassa'aghi kakanan nyaman nèka ghi' neng jhilâ nèka. Mangkana orèng apasa, mon nyècèpèn kakanan, mon tadâ' parlona, makruh. Mon tadâ' parlona, mon bâdâ parlona, ollè kor jhâ' ghâlunyo'. Cokop èrassa'aghi è jhilâ, manès otabâ paè', marè sanèka copa'aghi buwâng. Dhâddhi nè'matta orèng ngakan è bârâ' jhilâ rèya sè bâdâ manès, bâdâ seddhâ', ya, bâdâ makanan-makanan soborong nèka dâri makanan. Karena sebab apa? Manusia diberikan nikmat yang bernama lidah. Lidah tak bertulang. Ongghuwân pajhât. Mon lidah nèka bertulang, artèna sakèng ghâmpangnga bersilat lidah, sampè' lidah nèka ta' bertulang. Ompama atolang, Pak, dâ' remma. Masya Allah. Alhamdulillah. Nah, kowakku neng akhèrat nèka orèng nèka èpajâgâ dibangkitkan dari kuburan mereka. Mereka diberikan mulut tapi tidak diberikan lidah. Bermulut tapi tak berlidah. Bakso bâdâ goyang lidah. Hah? Bâdâ lidah sè berbahaya, lidah buaya. Buaya darat. Mon lidah buaya sè ghâbây samporo kan bâdâ, apa nyamana, tombuwân lidah buaya, kassa, ngghi. Sabâ' dâ' obu'. Ngirit rowa. Terro tombu obu'na buthak èberri' lidah buaya. Can rèng Madhurâ cacap, ngghi. Can rèng bhâsa Indonesia lidah buaya. Lah, iyâ, jhâ' rèng abâ' bhâreng buaya bhâi kala, Pak. Buaya nèka jhilâna kennèng ghâbây sampo, lidah buaya. Lah, jhilâna ghânèka sèra. Ara. Embi'. Ketthok jhilâna. Èkakan bi' kecap. Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Embi' èketthok jhilâna, èkakan bi' kecap. Nyaman. Lah, jhilâna Majibus rosa sèndhâ. Lah, jhâ' èngkè rapa? Jhilâna Maji, enjâ' la jhâ' iyâ masè Maji. Din lora rèya, adhu masè loraan enjâ'. Jhilâna lora, ta' endâ' masè jhilâna lora jhâ' èngkè. Kè nampa ngakana jhilâna lora Muhib, la jhâ' iyâ. Ta' paju, bi' embi', bi' jhilâna embi', bi' kulâ sampèyan nèka kala, Pak. Apa sè èsombongngaghi dâri abâ' nè? La ilaha illallah, kolè'na embi' iyâ kala. È pasar Norjo bâdâ pangebbhulla. Pangebbhulla embi', napa, kolè'na embi' jâ bâdâ èjhuwâl, bâdâ sè 50.000, iyâ nyongngo'. La kolè'na ghânèka. Kolè'na Musa nèka ka pasar. Sapa sè dhâddhi pangebbhulla? Kolè' no-panon dâ' iyâ rèya. Jhâ' bi' kolè'na embi' bhâi kala bâ'na. Matana embi' ècetto', èkakan bi' kecap, nyaman. Jhilâna embi' èketto', kakan bi' kecap, nyaman. La matana ghânèka. Embi' tato araop. Paju, nyaman èkakan. Mala mon terro ngèrèt, mellè cèthak embi' kennèng ghâbây para' 2 minggu jâ sabulân pasa. Hari pertama jhilâna dhâddhi 2 arè, hari kedua matana, hari keempat matana sèttongnga. Dhâddhi ngèrèt sara jâ. Masya Allah. Dhâddhi orèng nèka, jhilâ nèka nè'mat dhâri Ghustè Allah. Kèng ghu-lagghu' jhilâna bârsè thok-ketthok, wa', jhilâna. Èberri' jhilâ kèng thok-ketthok jhilâna. Bâdâ katerranganna dhâggi', insyaallah. Bâdâ-bâdâ colon kèng tadâ' jhilâna. Sèra nèka? Sè èsèksa nga' nèka bi' Ghustè Allah. "Alladzina yamna'una syahadatal haq," mereka yang menyimpan, mereka yang menolak menjadi saksi, saksi kebenaran, saksi yang benar. Ta' endâ' dhâddhi saksi sè bhendher. Adhu, enjâ', enjâ', tako' engko'. Ta' ro'-nora', jâ', ta' ro'-nora'. Bânnè tang urusan, jâ', bânnè tang urusan. Padahal sampèyan onèng dâ' bhârâng sè bhendher, tapè sampèyan nyimpen, Pak. Ompama sampèyan èpènta, sampèyan nolak, la rèya ompama sampèyan ta' èpènta, sampèyan pon ghi' katampèyasan dhusa. Sampèyan onèng, tapè ta' èpènta. Sampèyan onèng dâ' bhârâng sè bhendher, andai kata sampèyan siap dhâddhi saksè, maka salamet dhunnyana orèng. Wa, enjâ' ko' ta' ro'-nora', jâ' orèng dhisa jâ' ta' mènta engko' sebagai saksè. Saksè hidup bâdâ. Kèng sampèyan ta' ghellem menyimpan, apa polè sampè' èpènta untuk dhâddhi saksè sampèyan nolak. Waduh, ya tambah dhusa. Hah? Ghi' resiko pajhât, Pak. Resikona, jhâ' ro'-noro'. Bânnè urusanna, bânnè pa-apana kakè. Mon terro salamet, ta? Oh, mon terro lanjhâng omor kakè, jhâ' ro'-noro' rèya. Akhèrra, ghulâ sampèyan nyimpen dâri, ghi' dâ' remma carana. Mungkin napa, ngabâi orèng sè èangghep èkatako' bân orèng sè ngarampas sanèka. Sampèyan siap dhâddhi saksè? Ghulâ saksè dhunnya akhèrat, Kèyaè. Lèbât tanganna kèyaè, lèbât lèsanna ulama, ta' masalah. Pokon sampèyan jhâ' anyama nyimpen bhârâng sè bhendher. Paham kaoca'an ghulâ nèka, ngghi? Dhâddhi, wah, bânnè tang keluarga, bânnè tang urusan, bânnè tang ana', bânnè tang kompoy, bânnè urusan nèka. Sampèyan wajib membantu orèng sè mazlum, orèng sè èkanèngajâ. Nah, mon sampèyan siap dhâddhi saksè, maka salamet dhunnyana orèng ghellâ'. Nah, orèng sè ta' ghellem dhâddhi saksè, padahal è dâlem Al-Qur'an pon la èterrangngaghi, ha? Wala, apa? "Wala taktumu syahadah, wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh." "Wala taktumu," dan jangan kamu menyimpan, "asyhadata," persaksian yang benar. "Wa man," dan barang siapa orang, "yaktumha," yang menyimpan, "ha," syahadah, persaksian yang benar, "fa innahu athimun qalbuh," maka hatinya yang menyimpan kebenaran dan tak mau menjadi saksi, menolak menjadi saksi, "athimun qalbuh," dhusa nèka. Jhâ' ngoca' engko' ta' tao, jhâ' bânnè tang urusan ajjhâ' mon sampèyan pajhât tao nèka. Malè ta' dhâddhi sèksa'na ghulâ bi' sampèyan paghi' neng alam akhèrat. Jhâ' neng-enneng. Anu, ta' paju saksè ghulâ. Pokon sampèyan pon ngabâlâ bhârâng sè bhendher. Parkara ta' paju, parkara ta' èbelli, parkara nèka urusanna ka'issa' ponan. Sè penting sampèyan nyaksè'è bhârâng sè bhendher. Bânnya' è dâlem Al-Qur'an nèka. Ayat è dâlem Al-Qur'an sè nerrangngaghi tentang napa? Tentang orèng sè nyimpen nèka. È dâlem Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Ya'quba wal asbata kanu hudan aw nasara. Qul a antum a'lamu amillah? Wa man adlamu mimman katama syahadatan 'indahu minallah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun." Tidak ada orang yang lebih zalim daripada orang yang menyimpan persaksian yang benar. Sampèyaghi bhâi la saksè sè bhendher, di antarana nyaksè'è atas kebenaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyaksè'è atas kebenaran atas kaotosan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampèyaghi bhâi la dâ' orèng, parkara orèng rè ta' ghellem iman, ta' ghellem nyaksè'è, ta' ghellem syahadah, ta' ghellem dhâddhi nyaksè'è dâ' ka, ta' tauhid dâ' ka Ghustè Allah, ya wis terserah. Lèbât Facebook, lèbât YouTube, lèbât media-media elektronika, dakwah untuk mengajak orang lain menjadi persaksian mereka agar menyaksikan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' sanèka, dhusa. Wong ko' bânnè kèyaè. Engko' bânnè ulama, engko' bânnè ustad, engko' bânnè pendakwa, ajjhâ' sampayaghi parsaksèyan sè bhendher nèka. Lebbi-lebbi nyaksè'è dâ' ka katauhidan dâ' ka Allah Subhanahu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Nèka jhughân bâdâ ancaman dâri Ghustè Allah. Ya. "Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addil ladzi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah wa la taktumusy syahadah wa may yaktumha fa innahu athimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim." Bâdâ orèng transaksi, bâdâ jual beli, atau bâdâ orèng napa, rihan, bâdâ orèng napa nyamana ngèdhiyaghi. Terros sampèyan siap dhâddhi saksè, ya harus bhendher sampèyan mon èangka' dhâddhi saksè. Sampèyan harus ta' condong kanan, ta' condong kiri, ta' membela kanan, ta' membela kiri, tettep bâr neng jhâlân sè lurus, sè bhendher, karena sampèyan èangka' dhâddhi saksè. Nah, ketika sampèyan pon èangka' dhâddhi saksè, ompama bâdâ orèng nyèwan sabâ, bârâmpa taon? 5 taon, semmo abit. Bârâmpa ghârâbân? Berarti dâlem sataon tello ghârâbân. Ngolok orèng ghâbây saksè. Ternyata sampèyan berubah saksèna. Nolongè dâ' orèng sè nyèwan, sè nyèwan ngako 6 taon, can sè èsèwan 5 taon, padahal saksèna sampèyan. La rèya. Athimun qalbu, rèya dhusa rajâ nèka. Èpajâgâ dhâri alam kobhur, andi' colo' kèng ta' andi' jhilâ. Dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man katama syahadatan idza du'iya ilaiha, kana kaman syahida bizzur." Barang siapa yang menyimpan persaksian yang benar, idza du'iya ilaiha, ketika dia diminta untuk menjadi saksi atas kebenaran, namun dia menolak menjadi saksi, kana kaman syahida bizzur, maka diamnya dia, menolaknya orang tadi itu sama dengan menyaksikan az-zur, padâ bhâreng penjelasan bâri' berarti. Nyaksè'èn bi' carpak berarti. Nyaksè'èn ghuru syahadat az-zur. Neng-enneng. Padahal sampèyan onèng dan mampu sampèyan dhâddhi saksè, karena sampèyan èpènta untuk dhâddhi saksè, sampèyan nolak dhâddhi saksè. Kana kaman syahida bizzur, maka orèng nèka padâna nyaksè'èn ghuru. Hah? Bahaya nèka. Jhâ' ngoca' bânnè tang urusan, jhâ' ngoca' bânnè tang keluarga, bânnè ta' ro'-noro'. Harus ro'-noro' mon sampèyan èpènta. Hah? Resikona, iyâ èkabâji' orèng. Ta' apa-apa sèrèng kebenaran nèka. Hah? Qulil haqqa walau kana murra. Katakan sesuatu barang yang hak, walau kana murra, walaupun berat. Èngghi ngoca' hak nèka pajhât berrâ', Pak. Jhâ' èkèra ngoca' bhârâng hak nèka, adâ' resikona, rajâ resikona. Ngoca' bhârâng sè bhendher, nyabâ taro'na, bisa èpatè'è orèng, bisa èancam orèng. Mon orèng ahli ngoca' bhârâng sè bhendher. Tetapi sampèyan berpihak dâ' kamma. Nè, carèta'aghi nè dâlem kètab Tatsbitul Fuad, juz 1, bab niyat. Bâdâ kata'. Kata' nèka dengan niat yang tulus, bisidqin niyah. Kata' nèka terro matè'na apa ya, Raja Namrud sè ngobbhâr Nabi Ibrahim. Panjang lebar carètana nèka. Hah? Sakèng dâri bânnya'an kajuna Raja Namrud sè ngobbhârâ Nabi Ibrahim, sampè' sè ngontallaghina Nabi Ibrahim nèka ta' mampu dâri panassa. Akhèrra bâdâ sè ausul dâ' Raja Namrud, "Raja, usul, dâ' remma mon ngabâi panteng." Èghâbâyyaghi panteng. Dhâddhi Nabi Ibrahim ngabâyyaghi panteng dâri jhâu, panteng dâri jhâu sakèra ngeppas, èocol ngeppas dâ' apa ya Raja Namrud. Jhâu kacèn, bâjângaghi sampèyan. Sabulân mapolong kaju sanagara, bâjângaghi, pakowa bânnya'an kèra, dâ' remma tompo'na kaju, jâ. Bahkan orèng saèmpon sè ta' bisa ajhâlân, ajhâlân arangka', ajhâlân ngèsot, sakèng pegghellâ ka Nabbhi Ibrahim, sakèng bâji'na ka Nabbhi Ibrahim, noro' nyarè kaju kèya. Dâri sè kènè', dâri sampè' sè towa, dâri sè sehat sampè' sè sakè'. Nyarè kaju kabbhi. Sampè' ompama bâdâ mano' lèbât è attassa apoy Raja Namrud nèka sè ngobbhâr Nabbhi Ibrahim, langsung gherreng. Langsung atono. Sakèng panassa apoy. Nah, kata', Pa'. Ngèbâ aèng. Ètanya'aghi kata', "Dâmma bâ'na kata', engko' matè'na apoyya Raja Namrud rowa?" Padahal kata' rè bârâmpa liter. Ompama kata' seluruh dunia rè perkataan, èpapolong dhâddhi sèttong, pocak bârâ', pocak tèmor, pocak lao', pocak dâjâ, èpapolong untuk matè'èn apoyya Raja Namrud, ta' mungkin jhâ' bânnè pemadam kebakaran kok. Ya. Tetapi karena kata' nèka berpihak dâ' ka emma, berpihak dâ' kebenaran. Yakni Nabi Ibrahim, sampè' samangkèn èharamaghi orèng matè'èn kata' jâ ta' ollè, Pa'. Bisidqin niyah, dengan niat yang tulus, dengan niat yang ikhlas, dengan niat yang baik. Ècatet niyatta dening Allah Subhanahu. Bhidhâ bhâreng cekcek. Arowa nyarèpowa apoyya Raja Namrud. Ètanya'aghi, "Dâmma bâ'na cekcek?" Nyarèpowa. Allah Ta'ala onèng, cekcek rè berpihak dâ' sapa? Berpihak dâ' kebatilan. Si kata' berpihak dâ' ka kebenaran, si cicak berpihak dâ' ka kebatilan. Ècatet bi' Ghustè Allah, ollè matè'èn cekcek, bahkan ghânjhârân sokor langsung matè, jhâ' sèksa. Arèya sè ngobbhâr, sè nyarèpowa togel. Toman. Padahal ompama cekcek percekcekan, èpapolong dâri awal sampè' akhèr cekcek, èsoro nyarèpo, ya ta' mungkin rabek, ta' jân rabek, ta' bisa keluar angin, Pa'. Tapè si kata' ke mana dia berpihak, si cicak ke mana dia berpihak, kebenaran dan kebatilan nampak jelas ponan. Nampak jelas ponan. Ècatet bi' orèng. Ta' mampuna ghuli' sampèyan nèka, tapè berpihak dâ' ka kebenaran. Ècatet kebenaran dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' bergabung bi' kebatilan, jhâ' bergabung bi' kecurangan, jhâ' bergabung bi' kezaliman. Harus bâdâ keingkaran è dâlem atè, ta' setuju dâlem atè nèka. Walaupun sampèyan ta' mampu, sampayaghi. Dina masih la oca' ta' dâpa' ka Jakarta. Sowara kaulâ bi' sampèyan ta' èdingngaghi bi' anggota DPR, ta' èdingngaghi bhâreng pejabat. Ngoca' bhâi bhâreng sè bhendher karo ngoca' bhâreng sè bhendher, "Qulil haqqa walau kana." Dina padâ bhâreng kata', kellassa kata'. Mampuna coma rèya la. Jhâ' dhâddhi enga' cekcek. Berpihak dâ' kebatilan. Ya. Maka mon sampèyan èso'on untuk dhâddhi saksè, sampèyan nolak dhâddhi saksè sè bhendher dengan alasan tako' resikona rajâ, dan lain sebagainya. Arèya dârma, fa innahu athimun qalbuh, maka atèna dhusa, yakni maksiat dâ' ka Allah Subhanahu, bân sapan orèng sè menyimpan kebenaran, idza du'iya ilaiha, ketika dia diminta untuk menjadi saksi, menyaksikan kebenaran, namun dia menyimpan dan menolak, kana kaman syahida zur, maka dia dihukumi sama halnya dengan bersaksi palsu. Neng-enneng, kèng padâ bi' sampèyan nyaksè'è bhâreng sè palsu berarti, karena sampèyan neng-enneng, mangkana jhâ' neng-enneng. Amonyè mon bâdâ bhâreng ta' bhendher jiyâ. Cè' tako'. Hah? Karo ngoca', tayyib. Nyaksè'è napa? Nyaksè'è apa bhâi, Pa'? Di antara nyaksè'è terbitta tanggal 1 bulan Ramadan, nèka jhughân bâdâ saksè. Penetapan 1 Syawal, hari raya, bâdâ saksè. Dâri Tanjung Kodok, Gresik, bâdâ. Dâri Sorbhâjâ, dâri pusat, dâri Jakarta, nèko pon bâdâ alatta ponan. Mangkana wala jhâ' ro'-noro' pa-apa kakè la paca'an pamarènta neng-enneng. Jhâ' dinna' rè tellasan noro' dimma ma' cè' abit. Wa' dissa' la takbiran. Neng-enneng jhâ' ngèr-ngèr, paca'an dissa'. Dina la, pola aru'ya lèbât mangko'. Aru'ya lèbât mangko', jân. Wa' arèya bâdâ hilal, jâ, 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 jâ. Ngatèla' hilal, ngatèla', ngatèla', ngatèla'. È dimma bâdâ aru'ya lèbât mangko'? Aru'ya rè neng pèngghirra tasè'. Nyongngo' kalowarra hilal. Sakejjhâ', Pak, kalowarra nèka, Pak, hanya hitungan mennit atau hitungan detik, sakejjhâ' sara. Mangkana orèng sè dhâddhi saksè nèka bânnya' saratta. Maaf, di antarana orèng sè ta' ètarèma parsaksèna, èngghi panèka fil muhakkamah, yakni dalam masalah menentukan hukum. Sè pertama, al-a'ma, maaf, orèng sè ta' katèngal marèpatta, ta' bisa dhâddhi saksè. Karena orèng sè bisa èangka' dhâddhi saksè harus ngatèla' secara persis, secara nyata. Cè' bahwa arèya kadhâddhiyânna. Nah, orèng sementara sè bâdâ marèpat sè bâdâ gangguan, ya ta' bisa nyaksèna. Apa sè saksèna? Jhâreng ta' ngatèla' apa-apa. Nah, nèka saratta orèng harus ètarèma sebagai napa? Saksè. Jadi ta' cokop hanya abhândhâ kopèng, ta' cokop. Nomor dua, al-mamluk, budak, ta' bisa dhâddhi saksè, berarti harus merdeka. Yang ketiga, sobi, anak masih kecil, belum tamyiz, ghi' ta' pènter, ta' bisa, ta' ètarèma parsaksèna. Nomor empat, wal kafir, orèng kafir. Ta' bisa dhâddhi saksè. Tapè dalam hal fil muhakkamah, dalam hukum Islam nèka harus melibatkan orèng sè normal penglihatanna, baligh omorra, kemudian harus Islam agamana. Di luar Islam berarti ta' bisa dhâddhi napa? Saksè. Yang kelima, al-mahdud fil qadzaf, orèng sè èhad è dâlem qadzaf. Menuduh orang melakukan perzinaan. Wal masyhur bil kadzib, dan orang yang terkenal pembohong. Wa in taba, walaupun dia sudah tobat. Kèng bilân, wah, rè carpak kasara, rè. Ratona rèng carpak, rè. Arèya ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ lakona ajhuwâl omong rè carpak. Kèng satèya neng-enneng, ta' bisa, ta' bisa dhâddhi saksè. Tako' komat rè panyakètta. Hah? Panyakèt carpakka tako'? Tako' komat. Pas tako' teppa' kapèpèt rèya sè carpak rè. Kemudian, bânnya' nèka, al-walad li abawaihi. Ana' ta' bisa dhâddhi saksè dâ' ka bapa', ta' bisa. Ya jelas abhilâ bapa' ta. Wa jaddaihi, ta' bisa dhâddhi saksè kaangghuy emba duwâ'ân, rèng towa duwâ'ân bermasalah, terus mengambil saksè dâri ana', ta' bisa. Ta' ètarèma panyaksèna. Ta' sah hokomma. Wa jaddaihi, dan kedua embahnya, nenek moyangnya, kakek-kakeknya, ya. Emba binè', emba lakè' bermasalah, terus ngala' dâri kompoyya, cucu'na dhâddhi saksè, ta' bisa. Atau sebaliknya, ana' bermasalah, bapa' dhâddhi saksè, ta' bisa. Kompoy dhâddhi bermasalah, terdakwa, kemudian emba dhâddhi napa? Saksè, ta' sah. Kemudian ahaduz zaujain lil akhar. Istri bermasalah, suami menjadi saksi, ta' sah. Atau suami bermasalah, istri menjadi saksi, ta' sah. Berarti harus betul-betul netral. Nol. Ya ta' nganan, ta' ngèri, ta' maju, ta' mundur. Netral. Neng è tengnga. Rèpot rèya sè nyarè ya. Biyasana sè èangka' dhâddhi hakim ya sè menguntungkan dâ' abâ', mon ta' ngontongngaghi, wah, jhâ' dhâddhi ya. Terro dhâddhi apa enjâ' kakè? Dhâddhi apa engko', Pak? Terro dhâddhi hakim apa enjâ'? Iyâ terro. Ah, rèya pas salamet rèya. Bi' tang ana' polè. Oh, iyâ wis, beres. Rateng apa ca'na engko' wis, nèrè mamassa'. Dâri dimma keadilan? Ta' bisa. Mon dâri lambâ' sampèyan neggu' anjuran Islam nèka, sampèyan mon neggu' syariat aghâma nèka, pasti tercipta keadilan nèka. Saksè sè memberatkan bâjât, harus netral. Ta' bisa saksè ngala' dâri ana', dâri keluarga, dâri famili. Ta' sah hokomma. Adikku melanggar hukum. Nah. Can nyaina si Daria rowa. Aku yang menjadi saksi. Paman penuntut umum. Ayah yang mengadili. Bhender teppa' kabbhi, jâ' la. Walau ibu gigih membela, yang salah diputus salah. Sokor adil. Mon enjâ', yang benar diputus salah. Adikku melanggar hukum. Aku yang menjadi saksi. Moso' tega. Alè' èokom. Paman penuntut umum, ya ta' kèra nuntut, jhâ' paman nuntut tuh. Apa can ko', Cong? 2 miliar, Na', 2 miliar. Ayah yang mengadili, sè neggu' palu, tok, tok, tok. Ayah, bapa'. Otabâ ro-sorona bapa', ya wis. Beres. Ayana penuntut umum, saksèna caca'en, hakimma bapa'en. La bânnè bapa', iyâ kèng ro-sorona bapa'en, ana' buwâna. Hah? Adil. Adil cèthak jâ adil kakè. Dâri kamma kaadilan nèka terwujud? Sobung kaadilan mon nga' nèka. Sobung kaadilan mon nga' nèka. Itulah keadilan, tak kenal sistem famili. Itulah kebenaran yang harus dijunjung tinggi. Itulah ketertiban dalam pergaulan suci. Ta' bisa nèka mon sampèyan ngala' dâri orèng dâlem, ta' bisa terwujud nèka keadilan, kesejahteraan, ketentraman. Tadâ', iyâ sè sejahtera iyâ keluargana jiyâ. Adâ' sè malarat sakalè. Biasana kan roda rèya berputar, ya. Kadhâng bâjâ apa è attas, ya enjâ' rèya, è attas terros. Ta' berputar sakalè. Jhâ' la mapan kabbhi, Pak. Arowana ana' buwâna, arowa ro-sorona, arowa bapa'na. Wih, neng-enneng. Nah, moso Fir'aun. Ya. Mon kulâ sampèyan neggu' kaadilan nèka, ya rèya saratta la. Ta' ollè saksè dâri ana', ta' ollè dâri bapa', ta' ollè dâri famili, ta' ollè paman, ta' ollè keluarga, ta' ollè, harus orèng luar, betul-betul netral. Hah? Baru adil. Satèya dimma bâdâ pengadilan sè adil rè kamma kèra-kèra? Setiap bâdâ pengadilan, putusan dari pengadilan pasti berakhir ricuh. Pemerkosaan, perampokan, pembunuhan, dan lain sebagainya. Hah? Pengadilan sè bâdâ nèka, rata-rata setiap kali diputuskan berakhir ricuh. Keluargana ta' tarèma, nuntut bâli', nuntut rowa. Karena ta' imbang, Pak, ta' imbang. Penuntuttah ya sè kennengnga bhâjâr, penuntut umum kenneng bhâjâr, hakim kenneng bhâjâr, rowana kenneng bhâjâr kabbhi. Ya wis, dagelan kabbhi akhirnya. Tapè ghu-lagghu pengadilan Allah Subhanahu, nah, nèka kekuatan iman. Mangkana pengadilan nèka, hakim nèka ta' ollè narèma pa-apa rèya. Enjâ', THR, ta' ollè, masih THR ta' ollè. Harus nolak dâ' pemberian. Anapa? Karena orèng serrèng èberri' nèka bisa lemah. "Innal insana abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan." Manusia menjadi hamba sang pemberi. "Innal insana abidul ihsan." Manusia akan siap menjadi hamba dan menghamba kepada orang yang berbuat baik kepadanya, yang selalu memberi. "Wal ihsan yu'jizul insan." Sedangkan selalu memberi, selalu menerima pemberian, dia akan menjadi lemah, yu'jiz. Moro ta' tegges okomanna. La jhâ' ri'-berri' malolo. Ta' sabârâmpa, lè kèrèman maso', apa transferan, maso', maso'. Ètanya'è hokom, dâremma, Yai, hokom anu, Yai. Anu, akèrèman pulsa ghellâ' tos 50, Yai. Oh, tao, Cong. Oh, iyâ, maso', Cong. Rekening, maso'. Yai, oh, iyâ, Cong, bâdâ pemberitahuan, Cong. Hokom anu, Yai. Nèko la kèng sakonè' bâdâ sengketa. Oh, iyâ, din kakè mon dâ' iyâ, Cong. La can ghellâ' la bâdâ ilal itu ghellâdhâng ajiyâ. Hakim nèka dilarang narèma. Narèma pemberian nèka ta' ollè hakim nèka, Pak. Bentuk apapun, bentuk apapun ta' ollè narèma, baru tercipta keadilan. Coma iyâ ta' nemmo. È dimma? Nemmo? È ta' kèra nemmo. Nyuwangèl, muwangèl sara. Iyâ bâdâ kèng ta' serra'. La bânnya' mosona. Dhâddhi kaadilan nèka luncung ka bâbâ, tajam ke bawah, tumpul ke atas. Tajam ke bawah, tumpul ke atas. Dhâddhi mon ka attas, napa tumpul, tumpul, namong ka attas tumpul, mon ka bawah tajem. Bâdâ orèng kaèlangan ajâm, lapor ka polisi. "Berapa ayamnya yang hilang?" "Tiga, Pak." "Ayam mahal itu, Pak. Saya ta' andi' polè kecuali ayam itu, Pak." "Bâdâ embi' karè sèttong, Pak." "Ya, juwâl embi'na, mon terro ètemmowa." Dhâddhi juwâl embi' kaadâ', mon terro ètemmowa ajâmma. Waduh, tamba rajâ'ân. Mon kaèlangan embi', lapor ka polisi. "Kaèlangan apa?" "Kaèlangan embi'." "Andi' apa?" "Andi' sapè." "Juwâl sapèna, baru ètemmo embi'na." Dhâddhi mon terro ètemmowa embi'na kodhu ajuwâl sapè. Mon dâ' bâbâ tajem. Langsung tembak di tempat. Dor. Jangan kasih ampun. Malèng, tembak. Mon malèng naghârâ, ada-ada, dâ' iyâ. Èborgol, pè-apè. Kalambhina orèn. Nyengngèr ghi, ngèr-sengngèran. Ta' kèra ètembak. Por kèla ta' kèra ètembak, ta' kèra. Rèng bâdâ carana terro dhâddhiyâ malèng, jâ. Akuliah kaadâ'. Mara kuliah ngobâi banner pabânnya', nyalon, pas. Aman. Ngoro ngèco', ètembak kakè. Ta' tao carana apa. Jhâjhâl ngèco' bi' tanda tangan, ghu ètemmo. Ta' ètemmo. Dhâddhi, dâri kamma sèfat kaadilan ta' bisa mon pon carana nga' nèka. Nah, orèng sè nyèmpen bhârâng sè hak neng pangadilan, ta' ghellem sampèyan nolak, padahal sampèyan èpènta untuk dhâddhi saksè, sampèyan nolak. Ghu-lagghu èpajâgâ di alam kobhur, andi' colo' kèng ta' andi' jhilâ. Mandhâr moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma amin. Ma' pola lèna arè bâdâ tatangghâ bersengketa, nèser, siap bi' sampèyan dhâddhi saksè. Saksè. Jhâ' sampè' sampèyan kennèng sogo', jhâ' sampè' kennèng maso' angèn èsogo'. Neng-neng, sokor bâ'na abhilâ rèya saparo dâri engko'. Paro èdhâng, wah. Ano, Ka', yâ, saksèyaghi, Ka', yâ. Ano, engko', Lè', ta' nyamana abâ' ko', Lè'. Hajâ' bâ'ân sabbhân iyâ engko' kèng semmo nga'-enga'en semmo kaloppaè engko', Lè'. Tao sè kemma sè bhender. Orèng lambâ' nèka kan la bhândhâ parcajâ, Pak. Dhâddhi rèt-torètan ro tadâ'. Orèng jual beli sertifikat nèka sobung rèng kona nèka. Kuitansinè tadâ'. Pon bhândhâ parcajâ. Can rèng kona bilân, ajhuwâl jhânjhi bâli. Dhâddhi jhâ' jhuwâl ka orèng polè, tabârraghi ka sèngko' polè. Pola engko' andi' rejhekkè èbelliyâ engko'. Berhubung nemmo sè larangan polè, paju dâ' tol. Ta' ngurus jhânjhi bâli. Jhâ' paju ka tol. Bâdâ polè sè ngrampas dina orèng. Masalah hasil rampasan, terro paju dâ' tol. Kadhâr teppa' malènggo' tolla. Ta' lurus. Sè èbelli sè lurus, ta' teppa'. La hasil curang, hasil co-ngoco kabbhi. Ta' barokah. Ya, dhigghâl jâ-kajâ, pola lèna arè sampèyan èpènta dhâddhi saksè. Ghi rèsikona yo'-koroyo', Pak. Yo'-koroyo' orèng sè ta' bhendher nèka. Tatapè sampèyan molja, molja, ta' èna. Karna orèng ro padâ tao kemma sè sala, kemma sè bhendher padâ tao. Kèng tadâ' yoninna jhâ' samongko. Hah? Adâ' yonin arapa? Karna sampèyan berpihak dâ' kebatilan. Ghi berrâ' pajhât ta' ollè pa-apa, ya ta' ollè pèssè, ta' ollè apa. Moso jhân bânnya', èancam abâ'. Keluarga pun noro' tako' kabbhi, karna bâdâ ancaman dâri pihak-pihak sè tertentu ghellâ'. Nah, tèmbhâng sampèyan dhâddhi preman, ya, saksè'èn bhârâng sè bhendher. Nah, nèka sè nomer sanapa? Sè nomer pètto', ghu-lagghu èpajâgâ dâlem kobhur, èghiring ka mahsyar, èpapolong, ta' andi' jhilâ. Ya. "Wa masiruhum matu wa lam yatubu fajazauhum, wa hadza jazauhum wa masiruhum ilan nar." Akhèrra, ya naraka la ta' kèra salamet. Dâri dâ'-adâ'na, dâri jâgâna, dâri alam kobhur nèka pon menentukan ponan. Ha, èpajâgâ dâri alam kobhur nèka pon nentowaghi ponan. "Yamutul mar'u ala ma 'asha alaih, wa yub'atsul mar'u ala ma mata alaih. Èpajâgâ, èpamatè tergantung odi'na, èpajâgâ tergantung matèna. Ghi mon sèdhâna orèng ghellâ' saè, ahli nyaksè'è bhârâng sè saè, mangkana èsaksè'è, masè ghuli sampèyan mon matè nyaksè'è, èsaksè'aghi mon matè. Torè tarètan, almarhum nèka orèng saè napa orèng ta' saè? Neng-enneng kabbhi. Ta' bângal sè nyaksè'è, arapa jhâ' adâ' bânnya'an pa-apa sè matè. Mangkana mon sampèyan nèka terro saksèna bhâghus bi' orèng, ya bhâghusi ka orèng. Èngghi, urusan ghi walaupun tettep sèksana ghu tettep bâdâ orèng sè masamar dâri orèng, tapè ta' masamar dâ' ka Ghustè Allah, artèna ta' tako' dâ' ka Ghustè Allah, ya tettep bâdâ ancaman sebagaimana pangajiân sè sebellumma. Ampon la, yastakhfuna minan nas, rihuhum antanu minal jifah. Bâuna lebbi bâceng daripada napa? Bâthang. Sèra orèng sè nyèmpen kamaksiatanna dâri orèng, tapè abâ'na ta' malo, ta' todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghu bâlâ tangghâ sè nyaksè'ana, Pa'. Kanca padâ dâteng, tarètan padâ dâteng, kabbhi kanca, tarètan, bâlâ, tatangghâ nyaksè'è. Lah, nèka parlona èsaksè'è bi' orèng. Mon sè nyaksè'è orèng ghellâ' rèng bhâghus, ya wajabat, wajib, artèna wajib sowarghâ. Mon nyaksè'è bhâreng, mon nyaksè'è, èsaksè'è dhâddhi orèng sè bhâghus. Dâ' remma carana dhâddhi orèng bhâghus? Ya tanya'aghi ka dâ' tatangghâna. Jhâ' tanya'aghi dâ' kalowarghâna, jhâ' tanya'aghi dâ' abâ'na. "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannah." "Ya Rasulullah, tunjukkanlah kepada aku satu amalan, perbuatan yang jika aku melakukannya, aku masuk surga." "Kun muhsinan." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kun muhsinan, jadilah kamu orang yang baik." "Fa kaifa a'lamu anni muhsin?" Bagaimana caranya aku tahu bahwa aku adalah orang yang baik? Qala, maka Nabi bersabda, "Sal jiranak, tanya pada tetanggamu. In qalu innaka muhsinun fa anta muhsin, wa in qalu innaka musi'un fa anta musi'." Kalau dia, mereka, tetanggamu mengatakan kamu orang baik, maka kamu orang baik. "Wa in qalu innaka musi'un fa anta musi'." Namun jika mereka mengatakan dan menyaksikan kamu adalah orang yang buruk, maka kamu orang buruk. Èsaksè'è bi' bâlâ tangghâ, "Saè napa ta' saè?" "Saè!" Wah, saè ongghu. Berterusna, "Saè ta' saè?" "Saè ri!" Oh, berarti ta' patè saè jâ. Bâdâ saè rina polana. Ghi mon sampèyan ta' tao, jhâ' nengen, jhâ' nyaksè'è mon sampèyan ta' tao. "Saè napa ta' saè?" "Saè." Tao ta' enjâ' kakè? Ta' tao bulâ. Mè' ngoca' saè mon ta' tao. Neng-enneng mon ta' tao. Ta' tao nyaksè'è saè. "Saè tarètan ghi, saè." Dâri dimma ma' tao jhâ' saè? Jhâ' ta' tao. Sè onèng nèka ghi' bâlâ tatangghâna sè bhânarèna nèka nyaksè'è rèng saè. Nah, coma nèka pentingnga napa? Tapè sadhâjâ nèka tergantung amal kaulâ bân panjhennengngan. Nèka artèna membantu untuk semakin memperingan, untuk meringankan beban kaulâ bân panjhennengngan sehingga èsaksè'è dâ' masyarakat. Polè sè nyaksè'è rèng bhâghus, sè nyaksè'è orèng sè soleh. "Anni usyhiduka innaka muhsin." Wah, ca' rèng sè soleh, "Ko' nyaksè'è kakè rèng bhâghus, ahli ngajhi mon pasa'an." Èsaksè'è rèng bhâghus. Ta' toman ngajhi sakalè ro saksè'è. Nyaksè'è apa? Hah? Oh, arè ahli majelis sholawat, ahli dzikir, noro' manakiban, noro' tahlilan, noro' rèya. Sholawatan noro', diba'an noro', noro' tok. Tatangghâna, "Rèng bhâghus, jâ." Kaèlangan kabbhi, marasa kaèlangan. "Duh, ghi' bâdâna fulan bin fulan. Bilân bâdâ Pak Soleh sè adzan, sè Mak Soleh, ghi' bâdâ kèng Mak Soleh." Tako' engko' tako' mandhi Mak Soleh. Bilân ghi' bâdâ Mak Soleh rowa ta' iyâ, iyâ, duh, ngaèngan Mak Soleh. Dâmma Mak Soleh? Bâdâ, Mak. Oh, ghi' bâdâ, bâdâ. Ngèdhing rèng Darusan ngaèngan dâ' Maji Busro. Biyasana Maji Busro Darusan. Dâmma Maji satèya? Bâdâ ghi', ghi' bâdâ, oh, bâdâ. Enjâ' ta' ngoca' tadâ' kaulâ Maji, bâdâ. Tako' ngetter Maji. Bilân ghi' bâdâ Gus Muhib ro nyaman tè satèya. Oh, bânnya' ghi' bâdâ, jhâ' ghâjâ tapangko' ngoca' tadâ' kakè jâ. Bâghenna, Cong. Mon busen ngabâlâ ko' ambu ko'. Artèna marasa kaèlangan orèng kassa', "Duh, ghi' bâdâna rowa. Alhamdulillah, aman. Ghedhâng adâ' sè ngèco'a la." Aman wis, aman. Dâ' ma' poko-poko matè. Bherrâs aman kabbhi. Kabhuruna matè wis, codhuddhâ tadâ'. Akhèrra matèna lat-kadhulat bi' orèng. Ta' sossa orèng, artèna èsaksè'è. Aro kèng nyaksè'è neng colo' enthok rowa. Bhâghus, saè, saè, saè apa? Iyâ mon rèng nyèrap pao, Pa'. Ollè sèttong, molè. Halal. La nyèrap ngèbâ essak, moso' nyèrap mon ta' molong, iyâ. Yâ. Dhâddhi, katonnaghi kabhâghusânna sopajâ èsaksè'è orèng napa? Bhâghus. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, yâ. Nèka sèksana kaangghuy orèng sè onèng abâ'na bhârâng sè bhendher kèng nolak dhâddhi saksè. Yâ, mangkana ghellem bhâi, pon, ghellem bhâi. Di belakang layar, pon, sampèyan, mon sampèyan tako', nyoro orèng. Engko' sè neggu' catetanna, engko' sè neggu' tandhâ tanganna. Bâgi dâ' orèng sè èkatako', napa kèyaè, napa ulama, napa ustad, sèra sè èsegghâna bân orèng sè dholim ghellâ'. Sampèyan mon neng-enneng, ta' ro'-noro', bânnè tang pa-apa, bânnè tang urusan. Wah, berarti kaman syahida zur, berarti sampèyan padâna nyaksè'è saksè palsu. Neng-ennengnga sampèyan nèka ollè dhusa. La dâ-padâ dâ' iyâ, Pa'. Amonyè san-mèsan la. Ta' burung neng-enneng iyâ dhusa jhâ' ngabâ' sè tao. Yâ. Nah, mangkana nèka mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa midada kalimatik kullama dzakaraka wa dzakara.